Tuzing caan ah Baibal caang kai thimmi kan rel lai. Biathlam a ngan pahnih a hme pali kan rel lai. A si ko nain mawhchiatnak kan ngei. Na dawtnak hmasa na thlau asiloahcun na thlah asiloahcun na kaltak. Cucaah cun sual kan phawt ti khi a si. Kha nevertheless nevertheless a si ko nain you have left your first love. Hi Baibal ca hi kan theihfian khawhnak ding caah Efesi Khrihfabu hna sinah Pathian nih vanmi hmang in a kuatmi si. Le a si ko nain tiin ai thok caah a si ko nain cu a hmai ah bia um rih tinak si. A si ko nain bia hram ai thok kho bal lo. A hmasa thil a um caah a si. Cu a hmasa thil hna cu zeithlan si tiah cun Efesa Khrihfabu na tuahmi a ṭha tukmi kan theihpiak. Pahnihnak, nai zuam tukmi zong hi kan theihpiak. Pathumnak, ka caah sifah na inmi zong hi kan theihpiak. Palinak, miṭhalo na huat, na duh lo, na ṭhawl, na doh zong kha Khrihfabu a um lo dingin na tuahmi kha kan theihpiak. Panganak, phungchimtu ka si a ti ṭung i biatak a chim lomi a deu zong kha na hniksak in a theih, na pom lo kan theihpiak. Ṭhatnak panga a relpiak. Cucu vialte cu kan theihpiak. An ṭha dih a si ko nain sual kan phawt, mawhchiatnak kan nei. Zeicah? Na dawtnak hmasa na kaltak. Na ka dawtnak hmasa na kaltak. Tuzing caan ah Pathian nih hi Baibal caang Efesi Khrihfabu sinah a chim i a duh lomi, a huatmi cu dawtnak hmasa kaltak a si. Kha pakhat le pakhat van i ruat cio hnik usih. Sia TT nih siamte lei van ruat hnik seh. Siamte nih TT a bik in pastor te nupa nan no lio i nan rak i dawtnak kha nan kaltak sual maw? Nu zong nih na pasal nan i umka hrawng in na dawtnak kha na kaltak sual maw? Patham ah a chit na kaltak sual maw? Bawipa Pathian nih a huat. Na ka dawtnak hmasa atu i hmadung hi a si ti lo. Hmasa na ka dawtnak kha ka duhmi si, ka tlaihchanmi si, ka hlammi si. Na kaltak maw? Pasal le hna tuchun caan ah ṭhumi na nupi na rak dawtnak hmasa na kaltak na chuahtak ahcun Pathian na duh lo. Nupi le hna, na pasal na duhnak na dawtnak kha hika zawn te ah hin Baibal ca ka leh la ve tawk ah hin alcohol hi a ṭha cem tiah ka ruah. Cucu phundang ah rel hlah u law mu. A ṭha cem ka tinak cu hihi si. Duh le dawt kan nei. Hi Baibal ca nih a chimmi hi cu duh a si lo, dawt a si. Dawtnak hmasa na kaltak. Duhnak kha cu kal zong kaltak ko lai. Ka thiam tawk Kawl holh in ka leh kai zuam le caih chin, chit chin ka van ti nain Halkha i duh le dawt kan timi hi a phan rua lo tiah ka ruah. Ei phak komi zong kha keimah nih ka thiam lo tuk ah ka phak lo tir si hnga mu ka thei lo. Caih timi cu nungak an i dawh, an tisa hno, calem lam tete in an um le kan mit an thi, kan caih. Kha khei hi Baibal ca nih cun a ti lo. Khatu kha cu kan nupi le hna an tar ruahmah tikah cun a lo lo awk ṭha lo cu. Van kuh zong an ruh ro. Tisa hnomi hna um ti lo i phar hringhren te an um ahcun caih kha cu a tlau ziahmah ko lai e. Minung phung a si ko. Asinain hi Baibal caang nih a timi cu dawt kha si. Mirang holh zongah ka si khawh tawk in ka leh la le Halkha nih duh le dawt kan timi cu a phan rua lo ka ti nain want kan want mi hi cu zor ko la. Vawlei ah kan um le zor ding nih a phak ahcun a zor ko lai nain love timi hi Baibal ca nih a chimmi hi zor lo ding a si. Kum 20 le kum sarih kan phak zongah kum 50 kan phak zongah kan nun chung paohpaoh zor lo ding. A zor ahcun Pathian nih a duh lo, a huatmi an si ti kha tuzing caan ah van chim ta ka duhmi si. Van le vawlei a chung i ummi vialte hi an duh ah an duh lo ah an pom ah an pom lo ah amah pi in ai sem lo ti cu minung thinlung kip ah hin a um dih. Zum lomi zong nih zahan tian zan ah Malaysia pawl nih phungchim in ka sawm le phung ka chim. Minung cu zawng in kan ra a timi Darwin a thihnak, a lung a len ning, ka thi cang la le ti i ai fian lo ning, minung cu Pathian nih a ser ti a duh lo tuk ah a phunphun a ti ko nain a thih lai taktak ahcun a si a vangh ning kong ka chimh hna. Khrihfa a si lomi biaknak paohpaoh nih hin Pathian a um le cu nih cun a ser viar a kan ser ti Baibal ca ummi kha an pom duh lo ruangah Big Bang Theory timi hna khi a chuahnak a si. Asinain an duh ah, an duh lo ah, an pom duh ah, pom duh lo ah vawleipi le chung ummi vialte le minung hi amah pi um tiah rak ra le a um ti kha ahohmanh nih an zum lo. Sertu a um ti cu an zumh. Cucu minung thinlung kip ah a um ko tiah Paul zong nih a rak chim. Asinain cucu kawl ding a simi an kawl lo. Cucu biak ding a simi kha bia loin sertu kawl loin sermi an biak caah thiamconak pakhat hmanh an nei lo tiah Rom mi hna sin i ca kuat tikah Paul nih cun a ti. Cucaah cun vawleipi cu Pathian nih a ser. Kan theih khawhmi, kan theih khawh lomi, khuaruahhar tam tuk i Pathian nih a ser. Asinain kha vialte a ser i nikhat, ni nithum, nili, ninga conclusion a van tuahnak cu a zoh le a sermi thil vialte khuaruahhar tuk theih cawk lomi nika thlapa vialte kha good a ti. A conclusion cu a ṭha ti si. Asinain niruknak ah minu le mipa ser hna. Cucu a van ser hna bak niruknak i a conclusion cu very good ti si. Ninga chung a rak sermi kha zeicahdah a ser hmasa? Niruknak i a sermi hna nih an ei ding, an din ding, an hman ding caah ninga chung a rak ser cia. Niruknak a sermi a hmangtu ding hna van ser thlu ding tik bak ah khan very good tuk Hakha nih tuk a ṭha tuk kan timi conclusion a si. Cucaah cun very good Pathian thinlung ah a ummi a cotu cu Pathian fale nangmah le keimah hi kan si. Vawlei pumpi hi si lo, muko sui vialte khan si lo, coh vialte khan si lo, America rampi rumnak khi si lo, Pathian thinlung ah a ummi cu Tathe lianpi nih Sek Punian cauk an buai saciawala Tathe pa nih a neihmi leilet eka a thong a si zongah a vanlawng le a innpi si zongah Tathe pa thinlung ah hmun a neitu cu kha khan si lo a fapa a hme te kha si ko ti. Cucaah cun Pathian nih zeizong vialte a ser ko nain a thinlung taktak ah hmun a neitu cu Pathian fale nangmah le keimah hi kan si. Cucaah cun Pathian fa kan si a hlawk tuknak cu Adam a ser ah khan Pathian a zoh. Adam thla cam ti kan hmu lo. Bawipa, keimah pi lawng ka si le ka um har tuk le muanpui nu hong ka pe. Thla cam lo. A cam lo nain Pathian a herh ti a theih. Pathian fa si a hlawknak cu na cam khawh ruang a si lo, ka cam khawh ruang a si lo. Hiti ka ti tikah hin a cheukhat nih thlacam duhmi pawl an tha na chiatter hna lah. Sayamah Rose hna nih hin a ka ti pah. A si lo. Kan cam ruang zong si lo, kan cam lo ruang zong si lo. A fa kan si cang caah Pathian nih a thinlung neitu kan si caah ṭahuan a kan lak le kan herhmi a kan pek cu. Hallelujah! Cu cu dawkaw Mirang Bible ah mercy kan timi cu si cu. God mercy. Phut lo comi thil. Tuah lo buin comi thil. Kanmah nih kan hlawh khawh caah si loin a lak i pekmi cucu Pathian mercy velngeihnak kan timi cu mah cu si. Pathian fa si cu hlawk tuk eh. Hallelujah. Kan hal caah si lo, kan hal lo caah si lo. Adam nih Bawipa nupi ka herh tuk ee, ka tlangpal va pah ve cang le hi kum cu zat ka si cang le a ti bak lo. Pathian nih a zoh a zoh le Adam ka siammi hi tisa a si, thisen a si, duhmi a nei, hlammi a nei ti. Voikhat cu keimah tuak in kha Bible caang kha ka rel le ziah Pathian nih hin Adam ca hawikom a ti ko ṭung a hawi caah hin pa siampiak hnga lo. Nak ruh kha van la sala pa pakhat siam selaw an i daw ngai la aw. Ramvaih le bang ahcun an i ziak tuk la, an pahnih in an i zul la le ram an vai ṭi la. An i kom kho tuk ko lai. Asinain khakha si lo. Pathian nih nu theng a siamnak cu pa hi tisa thisen he a si. Nu a herh. Cu pinah a vong kal deuh rihmi cu Malakhi a ngan pahnih a hme pahlei li in kan zoh tikah Pathian nih ai tinhmi um caah a si. Pa a hawile tampi pa puite pawl, Sia Lian Cung te pawl phun hi siam tung hna sala Adam he tlong lulh hna sala an i nuam dom ve ko lai e. Asinain chungkhar an si kho la lo. God offspring. Pathian nih ai tinhmi cu godly offspring. Pathian mi a simi chungkhar chuah ding kha Pathian nih ai timh caah pa si lo nu Adam caah a siampiaknak kha si ti kan hmuh. Cucaah cun Pathian nih hin a fekmi chungkhar siter a duh. Eve a siampiak, Adam ca a pek. Zeithla ai timh? Khalawng si lo. Godly offspring timi cu anmah pahnih hmang khan Pathian mi a simi cithlah an ra lai. Cucu chungkhar an si lai. Cucu Khrihfabu ai siam te lai. Pathian tinh ciami ha hramthawk a rak um. Hallelujah. Cucaah cun nu theng a siam i pa he nu le va a siter hna, tefa a pek hna. Cucu Pathian nih ai tinhmi cu chungkhar si. Cucaah cun chungkhar timi hi a biapi tuk. Chungkhar hi zeizong vialte ah foundation si. Khrihfabu caah foundation si. Pawngkam society caah foundation si. Ram le miphun caah foundation si. Cucaah cun Pathian nih a thinlung ah a ngaihsak cemmi cu zeidang si rih lo, chungkhar hi si. Hallelujah. Cu chungkhar cu Pathian ai tinh caah kha zoh hmanh ung. Biakam hlun ah upade felfai tein a siampiak. Nawlbia pahra pek. Cu nawlbia pahra cu Pathian kuang ah an khum i hi ka khan an va chiah. Nawlbia 613 Moses a pek ṭhan. Cucu Ten Commandment si ti loin Ten Commandment kha zeitindah an zulh lai, zeitindah an zulh lai lo timi fiantertu upadi kha 613 um ṭhan. Cucu lung ah ṭial si ti lo. Saphaw in an ṭial i Pathian kuang an chiahnak kamte ah an chiah ve. Kha. Cucu nawlbia vialte a si ko nain nawlbia lakah special nawlbia Pathian nih a tuahpiakmi cu chungkhar nawlbia a si. Kha teseih tuk i chim kha ka van i sum lai i cucu upadi zoh hmanh u nu ca upadi pa ca upadi fale ca upadi Bible ca cu nanmah rel in va rel te ko law ka van chim thluahmah ko lai mu. Phung ah hin Pathian nih hitihin a ti, Kan pekmi hna Kanaan ram nan lut lai i Jordan tiva ral nan van kai bak kan pekmi hna Canaan promised land nan phak ahcun himnak khuapi timi nan dirh lai Pathian nih a ti. Cu himnak khuapi cu mi pakhat nih nawlbia lainawng hlah timi um. Lainawng hlah timi kha mi pakhat nih a buar i a nawn sual ahcun himnak khuapi a tli lai. A tli lai i himnak khuapi a phak ahcun lehrulh khawh a si ti lo. Nan luatter lai. A thahtu chungkhar nih an lehrulh kho ti lo. A him cang lai. Cu himnak khuapi cu nan tuah lai ti. Asinain chungkhar biapi tuk Pathian thinlung chungah a sinak cu ṭang dang na pom lai lo. Nawlbia pahra khan ai tel. Va cungin pa nai duh la lo. Nupi cungin nudang nai duh la lo. Ṭang dang na pom bak ahcun himnak khuapi a tli i a phak zongah a ngah lo. Nu he pa he an lak hna lai i lung in an cheh hna lai, an thi lai. Hremnak dang zong si lo, lung cheh i hrem ding si. Zeicah chungkhar a kuaiter khotu cu ṭang dang pom kha si. Cucaah cun himnak khuapi kan tuahpiakmi zong le a chanh kho lo. Zeicah chungkhar cu a biapi tuk. Chungkhar hi biapi cemmi si. Zeihmanh nih rawk hlah seh. Cu lawng si lo. Fanu fapa hna zong hi nu le pa chiat a sermi, nu le pa lungfahtertu cu thah si hna seh ti. A pa hna chiat a sirh cuahmahmi cu nan hmuh bak ahcun tlai u law that u ti. Midang chiat an sirh le midang lungfahter ruang si lo. Chungkhar hi cu Pathian nih nawlbia phundang tein pek. Sinain tuzing caan ah cu tluk i a pekmi cu Satan nih a rak theih ve hoi. Ram ai rawknak ding, miphun ai rawknak ding, Khrihfabu ai rawknak ding cu khoikan thlai thok lai tiah cun chungkhar an ai thok lai ti kha Satan nih a rak theih ve le a hram thuk tein chungkhar hrawk hi Satan ai timh cemmi si. Chungkhar a rawk lo ahcun zeihmanh a rawk kho lo. Cucaah cun a hramthok te khan Adam te chungkhar hrawk dingin Satan ai zuam. Kan hnulei ah thawngṭha bia kan chimh hna lio ka chimmi cu Satan kan tluk lonak cu ka ti. Phungchimtu nih hin mi an tlawm deuh paoh le phungchim an huam lo. Crusade a cici in Laitlang zong an hrih le an cawngia le an von i pum le zan thum an i pummi panga lengmang lawng an chuah ahcun an cancel ko. Satan cu si nemmam lo. Panga cu chim hlah, pakhat lawng zong a tei a ma tuk. A va kal le Adam te chungkhar i rawk hna ning tiah va kal le Evi mah te lawng rak um nepmap ko. Ah, an pa um lo le an pa um tikah ka hong ṭhan te la a ti nemmam lo. An nu sinah biatak a chuah. Zeicahtiah cun pa pawl hi cu zakhat ah 99 hi cu nu nih an tai viar hna ti kha a theih tuk cu. Pa pawl nih hin ai kei cu kan nu cu ka tai tuk zeihmanh nu pawl te na nu tham tham an i ti ter an lih. Innchungkhar an mah lawng an um bak ahcun nu pawl ke chaih lai hin ṭih tuk. A tam u. Cucu Satan nih a theih tuk. Ah, Evi ka tukforh la le ka tai ahcun maya ka au ka ṭha tham cu ti. Maya ka au ka ṭha timi kha maya cho o ka ṭha tinak si. Adam tham cu lulu si ko lai ti ko. Cu tikah Evi sinah biatak a chuah. Evi ka tai an nu ka tai ahcun an pa chimh ve la le an pa tham cu a thei na bupi zong na an nu in tuah a timi cu a ṭha lo ti theih bu zong a tuah te ko la ti theih tuk. Cucaah cun Pathian nih na ei ahcun na ei ni bak ah na thi la ti kha Adam nih a philh nemmam lo, a theih tuk. Asinain an nu nih ai lak le hi ei ve ti ahcun a thei na bu tein Pathian nih na thi la ka ti ti thei bu tein a lak le ei ko cu. Nu pawl i nan van chim laklawh ah hin cun thei bu zong hin dawh pa pasal nih hin pah thluahmah tawn cu. Nu hi cun an ṭhawng ve hrim. Cucu Satan nih a thei tuk. Adam mita su ah Pathian nih fek tuk in upadi he a kilhkamh mi te kha Satan nih a hrawk timh. Zoh rih hmanh u sih. Khatlei kap ah Abraham te chungkhar zong kha zoh hmanh u. An chungkhar ṭhiamṭhiam dakaw Pathian nih hrawk a timh cu. Van zoh, vawlei zoh, na tefa cu thetse zat, arfi zat nan si lai Pathian nih a kamh bak ko mi kha. Khatlei kap ah a nupi hong cing chap pei. A cin hmanh ah Mizo phungchimtu pa nih cun thuah thum in a cing cang ti. Ziah thuah thum lawmmam cu an ti le pakhatnak cu a hramthok tein a cingmi nucin in a cing ti. Pahnihnak cu a kum kum 90 si cang ti. Pathumnak cu fa ka nei kho ti la lo ti beidonhnak cin in a cing cang ti. A cin ning he zual tuk cang. Cu ahcun an beidongh tuk lio ah Satan nih rian ṭuan kum cu an nu nih khan eh Pathian nih cun cutin bia kan kamh le tlamtling ṭung lo le keimah nih seh Pathian ka bawmh. Hei Pathian bawmh ding si lo hi. A bik in nu pawl thei mu. Pathian rian ṭuantu zong nih theih dingmi cu Pathian rian cu Pathian lam in ṭuan ding si. Hoi Pathian bawm hnik ning a ti le fa kan pek hna la nan ci tam tuk la ti le kan ti kho ti ṭung lo le kum 90 ka si cang kan pa kum 100 si cang zei kan ti hnga bawm ko ne ning a ti le a sal nu te kha au le na pu na sinah tuzan hong it te la ti. Abraham kha hmulpi patarpi a au le kan pa Pathian nih bia kan kamhmi kha khakha va si kaw kan tlinh ti ne ṭung lo. Abraham zong a beidong tuk cang le Pathian sinah Pathian kha zia sit zeitin fapa ka nei ṭung lo le ka salpa Damaska ka salpa Eliezer hi ka rocotu cu si ko ne seh mu Pathian a ti. Pathian nih ai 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 si nemmam la lo, na sal si la lo, nangmah ṭhal be na karkalak bak in a chuakmi fapa si la ti. Abraham zong nih Pathian kha beidong tuk le chawnh cang. Cu ahcun patar pi cu a salnu mino te kha a pek. Kan pa, fa kan nei kho ṭung lo le ka salnu sin tal ah khin va it law Pathian biakam a tling hnga maw? A ti. Abraham cu nungak no deuh van pek ahcun ai lawm ve la hmete. Ai hel bak lo. Thong hnuar mar la zan lai ah salnu cun a it. Fa hong pawi bak ahcun amah nih a hrihmi nih khan amah kha piahtana tuah. Fa hong pawi le kei fa ka pawi cang. Abraham na ka dawt tuk cang a ti le nupi tak a simi kha a neh a sawh. He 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 nicing ning a ti le a thinhar tuk. Keimah sal a simi nih cun maw na ka neh sawh. A hrem ciammam le tuar ti lo le a zaam. Vanmi nih lampi ah ton le va kir. Na pi bia ngaih vai zuam ko. Promise lianpi he inn ah a kirter. Promise lianpi he inn ah a kir. Miphun lianpi ah nan chuak ve lai. Na hrinmi hin ti si. Cucun a va kir. Tlawmpal ah a si nih ahcun na hong kir le ti la ngaihthiam. Tlawmpal ah Pathian biakamnak a tling le Abraham nupi fa hong pawi ve. A van neih a fa a hong ṭhang le hnukkhei ni ah cun Judah mi nih cun puai an tuah tawn. A fapa Isak hnu kan khei ni ah puai lianpi an tuah ciammam le cu ah cun hnuk a thlei liomi a fapa Isaac kha Hagar fapa Ishmael nih an rak tlong ve le ka khin a nehsawh le a duh poah rak king fung tein a tuk. Khakha nu nih a van hmuh ciammam le salfa nih maw rocotu ding fa khi ti kan a nehsawh. Abraham ṭhawl! Abraham nih zeizong vialte hi darling nangmah kut ah um ko cu na duh le ṭhawl ko ti. Abraham chungkhar zong kha Satan nih an chungkhar in dawh rawk a timh cu. Pathian bia a kal dingmi rawk a timhnak cu Satan nih chungkhar paoh si ko. A hung kal rih. Abraham lawng si lo, Isak te chungkhar zong kha cu tho tho. Fa pahnih te an nei. Satan nih zeitin rian a ṭuan? An nu kha ngakchia pa sinah a ṭantir. Hi bantuk Baibal cang um cu. An pa kha upa pa sinah a ṭantir. An dawt hlei veve hna tikah cun chungkhar member pali bak kha phu hnih an kuai. Cu bantuk chungkhar cu tulio nang le kei chungkhar cu annih sinah kan cun ai ah hallelujah kan ṭha tuk nan tha chia hlah u. Nihin ah hin nan tlin lonak chungkhar a tampi um ko zongah nan tha chia hlah u. Abraham chungkhar sinah cun kan chungkhar hi a fel tuk. Isak chungkhar sinah cun kan chungkhar a fel tuk. Evi zong kha fapa van neih le aho si kha Kaina Ken a van neih le Pathian le rul karlak ah bia Pathian nih a chimmi amah mi nu le Pathian karlak ah Pathian nih bia chimmi kha Evi nih a theih peng. Rul na paw na lawn lai. Na ci le minu ci hi an i hua lai. Nang nih cun a kedil na cuk lai i mi du hrinmi nih cun na lu an rial la ti. Fapa a van neih ciammam le Gaina a van neih le oh ka fapa Satan na ka tukforh le na pa he keimah he kan lo. Rul lu a kan rial piak tu ding pa te chuak cang ti a dawt tuk. A dawt hlei tuk. A naupa Abel a van hrin le Abel nih he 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 a van ti zong hey Abel Pastor Roy nih Dehradun ah kan chimhmi si ka lung ah hung chuak. Hey Abel na u kha ti khan ti hlah na u kha let lengmang hlah rul lu rialtu ding si kha A nu nih a upa kha ai chanh tuk ti, a naupa kha a phiat lengmang ti. Cucaah cun nu pawl zong nih hin fale lakah hin dawt hlei nei hlah u ti a rak chim bal. Zei nemmam rul lu rialtu ding i a ruahmi nih khan rul lu rial nemmam lo a naupa a bel lu a rial le thah. Khakha Satan nih khoika ka rawk ah hin dah thil hai rawk viar la ti a theih caah si cu. Cu lawng si rih lo, Isaac te si lo, Jacob chungkhar zongah zei thla chuak mang a manh le Pathian nih mang a pekmi Joseph kha a mang a chim ko le u le nih cun cu mang te cu oh hei ti hei lawmhpi dingmi an lawmhpi nemmam lo. Mang man pa te hi a mang tling hlah seh an ti le an thah. Nga nan that kho lo. Hor cakuak in an chuah ṭhan le an zuar. Chungkhar si cu. David chungkhar, Solomon chungkhar vialte zong kha zoh u. David chungkhar ai dirh ning hna kha ai dawh lo tuk. A nupi hmasa cem man i a manmi cu Philitin cuarpar zangvun par tete zakhat chaw man le dawh a neihmi si cu Saul fanu kha Ramtang a zaam kar ah a pa nih padang a rak neihter hoi. A hong kir le chuh ṭhan nain a zoh a zoh a zoh le a mit kai rek ruk pin um le a duh lo le nupi zoh zong in a zoh ti lo. A hnu ah mi nupi a chuh ṭhan. Uriah nupi a chuh. Uriah he an hrinmi fa a thi. Cu pinah Abigail Nabal mihrut pa nupi lenglehnu a ṭhit. David chungkhar khi zoh u law zaangfak bak an si an chungkhar khi. Satan nih hiti bak khin a ti hna. A fapa a dawt cemmi, ai bochan cemmi, ai dawh cemmi nih a unaupa thah a zaam. A hong kir. A unaupa nih a farnu a tlaihhrem. Cu ruangah a thah, a zaam, a hong kir. Ai bochan tuk lio ah a pa sampar pi kha hmun saupi a tar tuk cangmi kha ramlak ah zaam ruahmah in a doh le a siangpahrang tongdan a chuh. Absalom ruangah patarpi ramlak ah zaam. Zeitluk zaangfak dah a si. Satan nih rawk a timhmi paoh hi chungkhar a si. Cucaah cun dawh biakam thar kan rat tikah chungkhar biapi tuknak ah khan Jesuh nih a theih tikah Pathian nih a komh cangmi hna cu aho mi hmanh nih ṭhen ti hna hlah seh. Biakam fek tuk in chungkhar cu a van dirh ṭhan cu. Hohmanh nih ṭhen ti lo dingin Jesuh nih a ti. Biakam thar ah nan um cang hih. Paul nih aho mi hmanh nih mah chungkhar felfai te zoh khawh khawh lo le chungkhar who do not run or control manage a tuah khawh lomi cu phungchimtu tlak Khrihfabu zeitindah hruai khawh la? Biakam Thar ah kai. Cucaah cun zeidang zeidang hlan ah a biapi cemmi cu chungkhar a si ti kha Jesuh Khrih le Biakam Thar caṭialtu vialte nih an ṭialmi kha kan hmuh ṭhan. Cucaah cun voikhat cu India ram ah bishop pek ding a si i na kut zung bunh ding von i tah lo van kan kuan ti. Kai tah kai tah kai tah le ka kuat hna. Zungbunh bishop zungbunh kan in pek la ti si. Hello ka ti le zungbunh bishop an ka pek tan ahcun ka wedding ring hi ka phoih. Zeicahtiah cun bishop ring an ka pek la le ka wedding ring hi bishop ring wedding ring umnak ah hin phoih i bishop ring bunh ding si rua tiah ka ruah. Bishop ka van la le bishop ring an van kan pekmi cu wedding ring bunhnak ta hnawh bak lo. Vorhlei kap ah si. Siangpahrang nih an siangpahrang seal an rak i bunhnak ka vorhlei kap ah si. Ca an ṭialmi nam hngehnak ah ṭo an nam tawn. Cucaah cun aw kan pu le hi bishop timi an upatmi ring zong nih nu le va biakamnak ring kha a pawn chuah awk si lo ti an theih ti kha ka lung ai fiang lawmhnak tampi ka nei. Cucaah cun India ram hna khin cun pasal a nei cia cangmi nu pawl hika hin an sam an cheu le tihin ka hin Hindu pawl nih a senmi an i thuk. Khualak an kal paoh hika senpi ai thukmi cu pasal a nei cang ti kan theih. Mi hrokhrol nu pasal a nei ko nain hrokhrol ai tim, ṭangdang pom ai timmi lawng nih hika thuk duh loin nutung an si bu zongah thuk lo tein an kal tawn. Cuticun India Khrihfa lak hna khin an wedding ring hi an upat ngaingai le leng an chuah paoh nu nih an i hruk. Cucaah cun annih cu pasal nei cia wedding ring hna i hruk lo i khualak i a vakmi pawl cu mi hrokhrol nu tiah an ruah hna. Kha nannih pawl cu nan i hruk khua ha lo le phundang ah ruat hlah u law mu kanmah le kan kal chiar cio ah van chia ta rih usih. Cucaah cun ka chim duhmi cu wedding timi nupa chungkhar timi hi Pathian Bible ca nih hin biapi tuk in a kan chimh le a hrampi a foundation ni zeizong vialte foundation hi an rak si ti kha tuzing caan ah chim ka duhmi si. Cucaah cun kha a donghnak ak lei ah kan hnalei nu pawl phungchim nan ka thiah lio ah na inn ah va tlung ti kan chimh thawngṭha bia hmang in Bible caang hmang in kan chimh hna. Le tlang kan van tar le na inn ah va tlung timi bishop nih nubu pawl sinah chim lai ti an van tar le Julie le Aaron nu nih ah bishop na tlangtar cu phundang te si ko ee nupi maknak aw lo pah an ti. Si na inn ah va tlung ti cu nupi maknak aw khi a lo pah tak asinain si lo. Khakha aho thla si mangnuai sinah Jesuh nih a chimmi si. Mangnuai ti cu halkhawl in a min ka van sakmi Mizo nih cun Nuaya an ti. Khapa kha. Cun Kawl nih cun Mawngtawng an ti. Kha a fian deuhnak kha ka van i chim ta hna lah. Khuachia tam tuk nih an tuahmi pa kha Galilee khat lei ral Jesuh vokkuang lawng i a von ṭum bak ah khan cu pa nih cun rak don. Thil thuam ai hruk lo, ai ṭamh lo, pangpar thi ai ken lo. Taklawng bak an rak don. Phungchimtu tampi, evangelist tampi khi khuan lu ah ṭha ṭhi an rak don hna lo caah nuarmi hna tam tuk ka theih hna cu kei cu. Bawi Jesuh cu nuar nemmam lo, hika khua nih nan ka dong lo ti lo. A dongtu pa kha pangpar ṭhi he si lo, thilpuan zong ai hruk lo. A molhmi pa, lungkua ah thlan ah chunzan a ummi pa, khuachia tam tuk nih an tuah ruangah a si. A hong le cu pa nih cun Jesuh cu vokkuang lawng ah tlumka bak ah a hong don. Bawipa Jesuh, nang le kei zeihmanh i ti hramnak kan nei lo. Hong ka ṭhawl la ci, hong ka fahter lai ci ti. Bawi Jesuh nih na min hodah si tiah a hal. Mizo Bible ah cun ka min cu Nuaia a si ti. Zeicah tiah cun ka chungah hin khuachia a ummi hi a nuai bak an si caah ka min cu Nuaia a si ti. Halkhawl cun tampi ka si a ti. Tampi ti cu Tidim min man sak hnga ti hna ka ruat pah. Tampi. Na min ho ti tampi ti cu. Asinain halkhawl deuh si. Le a sullam taktak cu ka chungah hin a sang a nuai in khuachia an um caah ka min cu sang nuai a si ti. Kha sang nuai kha Bawi Jesuh nih chuak a van ti le an chuak le Bawipa lamhla tuk ah hong kan ṭhawl hlah vok an um ko khi vok chungah hong kan luhter an ti le vok chung an lut le rilipi ah an pil tili an pil dih. Cu pa te cu taklawng a um vai thei a lung hong fim le a inn ah a va tlung le a ti khawh tawk thil thuam te he man i thuam dawh te na ra le Bawipa Jesuh sinah Bawipa na sinin hong ka kirter ti bak hlah. Zeicah tiah cun kei tham cu khuachia tuahmi, mah le mah mei ah ai paihmi, mah le mah hmanh nawn a duhmi keimah ka si cu, keimah ka si ti lo hi. Saya uk COVID-19 in a dam ṭhan kan ti le COVID pu can hme tete. Anih kha pa pu kha cu an lian tuk fawn. Covid punak zong tam deuh. Hong ka kirter hlah. Keimah ta ka si ti lo, nangmah ta ka si le nangmah kan zul la. Kai pumpe bak a ti. Jesuh nih a duh lo. No, na ka zul la lo ti. Khuaruahhar si. Jesuh nih rak ka zul pakhat pa ti le ka pa ka pa thi le ka va vui ta la le ka ra ṭhan la ti. A thimi cu a thimi nih vui ko hna seh, ra ko, a ti. Mithi vui hi a biapi lo ti a chim lo. A biapi ko nain a biapi deuhmi hi tuah, Jesuh Khrih nih a ti. Asinain sangluaitu cu hong le kan zulh ko la ti le a duh lo. Zeicah? A chimmi cu va tlung, na inn ah va tlung. Na chungkhar, na unau, na sahlawh rualchan vialte kha Bawipa nih na cungah ṭhatnak, damnak, khuaruahharnak an tuahpiakmi khamhnak kong hi va chim hmasa. Biapi tuk. Midang ca nai pumpek hlan ah, midang ca thawngṭha bia na chim hlan ah, midang ca na ka zulh hlan ah na inn ah va tlung. Pathian ṭhatnak hi na chungkhar nih hmu hmasa u ti si. Chungkhar hi khaka zawn zong ah khan a biapi tuk ti kha kan hmuh khawh. Kha cucaah cun u le nau hna ka donghter cang lai mu. Pathian nih rawk a duhmi cu hihi ka rawk ahcun zeipaoh ai rawk viar ti a theih caah chungkhar a si ko Bible kha. Adam khan tuak ulaw zoh peng ulaw chungkhar peng Satan nih cun a ṭek a tuah ko. Na chungkhar ai rawk bak ahcun zeipaoh ai rawk dih. Cucaah cun chungkhar cu a biapi tukmi si. Donghnak ah nu nih chungkhar ca ṭawan nan nei. Pa nih chungkhar ṭawan kan nei. Fale nih an nei. Pathian nih rian a kan pek cio. Kanmah le kan rian cio kha felte kan ṭuan i kanmah le kan dirhmun cio i felte kan dir a si ahcun chungkhar a him lai. A cheukhat pa pawl cu mah kar ka lak hui rumro in chungkhar zong ah nun an hmang. Pakhat nu cu ka hei fak cu ah nan thawngpang ka ngaih ah nan nih cu zan chiar nawn in chungkhar pum nan tuah kho le uar nan um tuk ee, nan chungkhar a dam ko hih tiah ka ti. Le a ka lehmi kan chim hna hmanh lah tihin a ka leh cu zan chiar te nan i pum kho, nan chungkhar a dam ko lai hih ka ti le ai saya, chungkhar pum zong hi luak a chuak pah ti. Ziah na tui lo le maw ka ti le si lo, zan chiar kan pa lawng nih caan a hman le ti. A dir le a Bible caang relmi zong ai thleng lo ti. Pahnih pathum te kha ai thim le a thiam ngai ti cu. Pakhat ai thim cemmi cu Efesi a ngan panga a hme 22 si ti. Nupi le hna, Bawipa nan ṭihzah bantukin nan pasal le ṭihzah hna u. Cucu tu zan zong a rel le thai zan zong a rel le kip zan zong a rel le ninga zan zong ah cu peng cu rel ti. A von thlen caan tete ah hin Peter kuat khatnak a ngan pathum he paruk ta rel ti. Nu pawl dawhnak cu samphiar le sui le ngun a si lo timi khan a van thok le Abraham kha Sarah nih a upat tuk le ka bawipa tiah a au. Kha Bible caang pahnih bak kha zan chia a thlen le ka luak kha chuak tuk ti. Cucu pumh hna luak chua cu ka ti le ka van ruah he le chimmi hi aya a hmaan tuk ai ka ti. Le a chim chap rihmi pakhat te ummi cu Efesi a ngan panga a hme pa 22 a tang te khan a ngan pa 25 pasal le hna, Bawi Jesuh nih Khrihfabu a dawt bantukin nan nupi le daw hna u ti a tangte um komi kha a rel duh bak lo ti. A cunglei lawng kha rel peng hoi ti cu. Cucaah cun kanmah le kan covo cio i theih tu kha ṭha deuh. Kha pa nih khan an a min ka chim deng cu. Kha pa nih khan an nu covo kha rel piak lengmang lo in amah covo tu kha i theih sala cu chungkhar dam ko la. An nu nih theih ve sala cu a dam ko la. Cu vialte lakah cun tu chun caan ah nizan caan tiang ah kan pastor te nupa hna nih hin kum 27 tiang hi minung kan tling thlu an ti lo nain i belen ngai in chungkhar an dirh. Fanu ṭha ṭha Pathian nih a pek hna. Godly offspring kan timi Pathian nih chungkhar a dirh chan i siam a timhmi chungkhar fanu ṭha ṭha Pathian theimi he nihin ni an phak khawh caah hin lunglawmhnak tampi kan nei. Chungkhar ai rawknak hi an i um khawh ka honeymoon an hami honeymoon kan timi kum thla in kum hrat chungah kum ruk kum sarih ah hin chungkhar a tlangpi nai rawk. Annih cu kum 27 tiang zong Satan hrawk dingmi an theih le Pathian duh ningin godly offspring chungkhar godly family an si caah hin hmailei zong hi kan bei a sei tuk cang. Cucaah cun an cungah kan i lawm. Nihin ni ca zong ah kan i lawm. Kan zapi zong nihin ni caan ah anmah hmang in thawngṭha bia kan thei. Pathian nih pehzulh ngai in hika lawmhpitu hna he thluachuahnak kan pen. Kan chungkhar hi Pathian nih cak ngai in veng in Satan nih hrawh duhmi thei in fekfuan te kan dirh i kan kal khawh nakhnga Pathian nih kan zapi ca thluachuahnak kan pekpiak ko seh.